O prynawn da, croeso cynnes i chi i'r oedfa. Prynawn, mae'n ddiolchgar iawn i Meirion am yn harwen ni ar hyd y dydd yn gwerthrogi neges bore yma ac yn dymuno bod Duw yn bendithio ni heno eto Meirion wrth ni wrando ar ei air. Mae paned ni ar ôl yr oedfa ac yna cofiwch mae Emyr wedi bod yn Llambed iddi a mae Gwydion wedi bod yn Resolfen. Ni'n gwyddio dros gair arglwydd ar hyd y lled ein gwlad ni. Yn ystod yr wythnos, cyfarfodydd fel arfer nos fan hyn, ac yna bore di Mercher paned y sgwrs yn Rhinia a bore coffi fan hyn am 10 bore dydd Gwener. O'r gloch, fi'n meddwl, mae'n frecwas dynion ac yna blaen rybydd ar Mai y 9fed cyfarfod aelodau fan hyn am 3 o'r gloch y prynhawn. A dyma syl ola Ebryll, felly cyfle ola i roi at gasglu'r y mis sy'n mynd at waith Scripture Union. Oedd Meirion yn atgoffa ni y bore yma o ddatguddiad y penod 1 ac am yr arglwydd Iesu Grist, am yr gair yn dweud hyn amdano fe ar nodau 5 a 6. Iesu Grist, yr hwn yw y tyst ffyddlon, y cyntaf yn edig o'r meirw, a thywysog brenhinoedd y ddeiar. Iddo e carodd ni, ac a'n gofod wrth ein pechodau yn ei waed ei hun, ac a'n gwnaeth ni'n frenhinoedd ac yn offeiriaid i ddew a'i dad ef. Iddo ef y byddo'r gogoniant, a'r gallu, yn oes oesoedd. Amen. Gadewch ni droi ato fe mewn gweddi gyda'n gilydd. O arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti am Iesu Grist. Ni'n diolch i ti i fod ie wedi marw droson ni, wedi'n caru ni hyd yr eithaf, ac hefyd bod marwolaeth methu ddal bod wedi concro'r bedd, y cyntaf yn edig o'r meirw. A bod nawr yr holl fendithion yn eiddo i ni. O Dduw, ni eisiau dweud gyda Iowan, gyda'r angylion, iddo ef y byddo'r gogoniant. A ni yn gweddio byddai'r gogoniant i gyd yn mynd iddo fe heno, wrth i ni addoli y byddai Crist yn cael ei ogoneddu yma. Yn Llambed eto, ni'n gofyn ti gofio nhw, yn Resolfen, ar hyd a lled yn gwlad ni, yn wir dros y byd i gyd, gyda'r miliynau o bobl sydd yn addoli di heddi, ni'n gweddio y byddai'r cyfan yn dwy'n gogoniant a mawl a chlod i'r arglwydd Iesu Grist. O Dduw, dangos i ni mwy o'n o fe heno, os gwyl di fod yn dda, gogoniant i ti dy hun. Amen. Wel, gweld yw un o eiriau mawr ar llyfr y datguddiad. Be chi'n cael gweld. Ac mae'r emyn nesaf yn atgoffa ni yn llyfr datguddiad fe welwn orsedd fri. Ac bod yr orsedd hwnnw'n uwch na holl gorseddau'r byd, fe godwn ni, os gallwn ni, i ganu. Oh
Wel, penod ola y Beibl. Llyfr Datguddiad, penod 22. Yna dangosodd yr angel I mi afon dŵr y bywyd, yn ddisglair fel grisial, yn llifo allan o orsedd Duw a'r oen. Ar hyd canol heol y ddinas, ar ddwy lan yr afon yr oedd pren y bywyd, yn dwyn 12 cnwd, gan roi pob cnwd yn ei fus, ac yr oedd dail y pren iachad y cenhedloedd. Ni bydd dim mwyach dan felltith. Yn y ddinas bydd gorsedd Duw a'r oen, a'i weision yn ei wasanaethu. Cant weld ei wyneb a bydd ei enw ar ei talcennau. Ni bydd nos mwyach ac ni bydd arnynt angen na golau lamp na golau haul. Oherwydd bydd yr arglwydd Dduw yn ei goleuo, a byddant hwy yn teyrnasu byth bythoedd. Yna dywedodd yr angel wrthyf, dyma eiriau ffyddlon a gwir. Y mae'r arglwydd Dduw sy'n ysbrydoli'r proffwydi wedi anfon ei angel I ddanfon i'w weision y pethau y mae'n rhaid iddynt ddigwydd ar fyrder. Ac wele yr wyf yn dod yn fuan. Gwyn ei fyd y rhai sy'n cadw geiriau proffwydoliaeth y llyfr hwn. Mae fi, Ioan, yw'r un a glywodd ac a welodd y pethau hyn. Ac wedi I mi glywed a gweld, syrthiais wrth draed yr angel a'n dangosodd I mi i'w addoli, ond meddai wrthyf paid. Cydwas a thi o'i fi, ac ath gymrodir y proffwydi ac a rai sy'n cadw geiriau'r llyfr hwn, a ddola Dduw. Dywedodd wrthyf hefyd, paid a gosod geiriau'r proffwydoliaeth y llyfr hwn dan sêl, oherwydd y mae'r amser yn agos. Yr anghyfiawn parhaid yn anghyfiawn, a'r aflan yn aflan, y cyfiawn parhaid I wneud cyfiawnder, a'r sanctaidd I fod yn sanctaidd. Wele, yr wyf yn dod yn fuan, am gwobr gyda mi i'w roi I bob un yn ôl ei weithredoedd. Mae fi yw alpha ac omega, y cyntaf a'r olaf, y dechrau a'r diwedd. Gwyn ei byd, y rai sy'n golchi ei mentyll mwyn iddynt gael hawl ar bren y bywyd, a mynediad trwy'r pyrth i'r ddinas. Oddi allan y mae'r cwn, y diwyniaid, y beteinwyr, y llofruddion, yr eilynyddolwyr a phawb sy'n caru celwydd ac yn ei wneud. Yr wyf fi, Iesu, wedi anfon fy angel I dystiolaethu am y pethau hyn, I chwi, ar gyfer yr eglwysi. Mae fi yw gwreiddyn a hiliogaeth Dafydd, seren ddisglair y bore. A mae'r ysbryd a'r briodferch yn dweud tyrd, a'r sawl sy'n clywed, dyweded yntau, tyrd. A'r sawl sy'n sychedig, deied ymlaen, a'r sawl sydd yn ei ddymuno derbyniad ddŵr y bywyd yn rodd. A rwyf fi'n rybuddio pob un sy'n clywed geiriau proffodoliaeth y llyfr hwn. Os ychwanega unrhyw un ddim atynt, fe ychwanega Duw iddo yntau y pla sydd wedi ei hysgrifennu yn y llyfr hwn. Ac os tyn ymaith un ddim allan o eiriau llyfr y proffwydoliaeth hon, fe dyn Duw a'i ran yntau allan o bren y bywyd.
ac o'r ddinas sanctaidd, y pethau ysgrifennwyd amdanynt yn y llyfr hwn. A mae'r sawl sy'n tystiolaethu i'r pethau hyn yn dweud, yn wir yr wyf yn dod yn fuan. Amen. Tyrd arglwydd Iesu, gras yr arglwydd Iesu fyddo gyda phawb. Amen. Wel, un o'r darluniau byddwn ni'n canolbwyntio arno heno yw'r darlun hyfryd o'r Afon. Ac ar ôl dewis yr emyn yma, darllen hi mwy nag unwaith, o'n i'n meddwl ar ôl canu'r emyn, bydd dim gyda fi ddweud am yr Afon. Mae popeth yn cael ei ddweud gan yr awdur yn yr emyn hyfryd yma, o arwain fy enaid i'r dyfroedd. Wel, by'r arglwydd Iesu Grist yn dysgu llawer wrth y disgyblion. Un o'r gwersi mawr dysgwyd iddynt oedd sut i weddio. Ac wrth gwrs mae'r weddi yma wedi bod yn fwy na chanllaw ar hyd cenedlaethau i blant yr arglwydd. Mae nifer ohono ni wedi dysgu fe mewn ffurf gwahanol, mewn cyfieithau gwahanol, yn mwyn i ni gyd weddio. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd trwy ddweud, ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy wyllus, ar y ddeiar fel yn y nef. Dero i ni heddiw ein bara beunyddio, a maddau i ni ein troseddau, fel yr un ni wedi maddau i'r rhai a troseddodd yn ein herbyn, a phaid a'n dwyn i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd eiddo ti yw y deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant am byth. Amen. I ni yn diolch i ti o arglwydd ein Duw am y fraint heno o cael dy alw di yn dad nefol i ni yn a thrwy yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch am yr ysbryd sydd yn cyd tystiolaethu a'n hysbryd ni ac yn ein galluogi ni i alw allan Aba Dad. I ni'n diolch fod ti'n ateb cry, y gwaedd a hyd yn oed cwyn dy fobl
Wyt ti fel tad yn adnabod ni. I ti fel tad wedi darparu cymaint ar yn cyfer ni. Fel tad yr wyt ti'n arwain ac yn diogelu, ac un dydd fel tad y bydde di'n derbyn ni adre at a ti dy hun. O arglwydd, i ni yn gweddio y bydde di'n helpu ni i werthfawrogi eto ac i fwynhau dy ofal tadol di drosom ni. Dydd a nos, ni hina ac ni chwsg Ceidwad Israel. A i'n diolch dy fod ti'n effro o hyd i anghenion dy bobl. I ni'n diolch am dy ddeyrnas di. I ni'n diolch o arglwydd am frenhiniaeth sydd yn ymestyn o fôr i fôr, pob tir a gwlad, ac sydd wrth gwrs yn y nef i hun. Ac o arglwydd i ni yn gweddio y byddwn ni, ar ôl i ni glywed y bore yma, sylweddoli fod ni'n rhan o'r frenhiniaeth, fod ni'n rhan o'r deyrnas, deilied y deyrnas, a holl breintiau'r deyrnas yn eiddo trwy ras i ni. I ni yn gweddio bydd ydy'n diogelu ni o arglwydd. I ni yn ymwybodol o frwydr ac un drwg yn denu ac yn temptio ac yn defnyddio cnawd a byd, ac i ni'n gweddio o arglwydd am dy ddiogelwch dros dy eglwys, dros arweinwyr dy eglwys di, dros aelodau eglwys Iesu Grist yn y dyddiau yma. I ni'n ymwybodol o arglwydd fod na dueddiadau ac fod na o arglwydd argyhoeddiadau gwahanol iawn yn y byd o'n cwmpas ni. Ac i ni'n gofyn felly am gymorth y bydd i'n diogelu ni yr ag y drwg. Ac o arglwydd i ni yn gweddio, wrth i ni dderbyn dy fyddaiant di, byddwn ni'n gyflym hefyd i faddau i eraill. O arglwydd yng nghymlethdod, perthynas, hyd yn oed mewn eglwys ac ar aelwydydd weithiau. O arglwydd i ni'n gweddio am undeb a chytundeb, ac o arglwydd y bydd i di yn dyrchafu Iesu Grist, ac y bydd yr hunan weithiau sydd mor falch ac mor bwerus, y bydd yr hunan yn cael ei blygu, yn cael cymorth i ymostwng i ddewyllus di bob amser. I ni'n gweddio arglwydd am lwyddiant yr Efengyl yn ein byd ni. I ni'n diolch am cymaint o brosiectau, i ni'n ymwybodol o cymaint o gymdeithasau a chyrff sydd yn hybu yr Efengyl. I ni wedi bod yn meddwl y mis yma am gwaith Scripture Union yma yng Nghymru, ac i ni'n gweddio arglwydd y bydd i'n bendithio'n roddion ni, y bydd i'n bendithio y gwaith, y gweithwyr, yr amcan a'r nod o gyflwyno Iesu Grist i gymaint o blant a phobl ifanc. I ni'n gweddio am yn plant yn pobl ifanc ni. Ni'n meddwl am y rai sydd o arglwydd mewn coleg ac mewn ysgol yn cael cyfnod o aroliadau. Bydd ni'n rhoi tagnefydd iddyn nhw, bydd ni'n rhoi doethineb, ac o arglwydd y bydden nhw'n profi dy arweiniad di ym mhob peth. I ni'n meddwl am y rai o arglwydd sydd yn ceisio dy arweiniad di i'r dyfodol. Man, lle, gwaith arbennig, ac i ni'n gweddio bydden nhw'n ymwybodol fod ti'n cyfeirio a fod ti o arglwydd wedi mynd o'i blaen, ac bydd na Gristnogion mewn eglwysi, mewn undebau Cristnogol, mewn cartrefi yno o arglwydd i'w croesawu a'i cynorthwyo nhw wrth nhw fynd o gartre am y tro cyntaf. I ni'n gweddio eto o arglwydd am gwaith a thystiolaeth yr eglwys yma. I ni'n gweddio am weinidog yr eglwys. I ni'n diolch amdano, ac wrth iddo fe wynebu prysurdeb yr haf, anerch gynhadledd y gweinidogion yn y Bala, ac wedyn ni anerch y gynhadledd Gymraeg y mudiad
I ni'n gwyddio y bydd ydi ni gymhwyso fe'n feddyliol, yn ysbrydol, y bydd ydi'n arwain i baratoi y mannau mae'n mynd i fynd i ddarllen ac i astudio yn dy air di. O arglwydd, bydd yn help iddo fe ac yw wraig o arglwydd ac i'r plant bendithio nhw fel teulu. Ni'n gwyddio am deuluoedd yr eglwys o arglwydd, lle bynnag i ni ar hyn o bryd, lle bod na angen, lle bod na ofyn o arglwydd, bydd ydi gyda yr eglwys yma yn ei thystiolaeth yn y ddinas yma, ac eglwysi eraill y ddinas. Ni'n llawenhau bod na cyd Gristnogion, just y bod mewn pob man o'r ddinas, mwy nag un dewis o eglwys, ac ni'n gwyddio o arglwydd beth bynnag yw cynlluniau, beth bynnag yw dymuniadau'r eglwys. I ni'n un ac yn gytun, yr angen mwyaf o arglwydd yw dy lan ysbryd di i'n bywhau i ni, dy lan ysbryd di i eneinio dystiolaeth o arglwydd fel y bydd mwy o lewyrch a mwy o glod ac o gogoniant i Iesu Grist. Clywyn gweddi ni eto dros mannau o'r byd o arglwydd le mae yna anghenion mawr. Ni'n meddwl am yr hyn sydd wedi digwydd yn ddiweddar eto yn Wcrain. Mwy o fomio, mwy o ddinistrio, mwy o ladd, mwy o dristwch, mwy o ddagre, o arglwydd, mwy o broblemau, a hynny i eglwysu ac i unigolion, gweinidogion, gweithwyr, caplanied. Ni'n meddwl eto am fwy o weddwon, mwy o blant heb dad, o arglwydd, yn y gyflafan mawr yma, gad iddynt y brofi di yn noddfa ac yn nerth ac yn gymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. O arglwydd, clyw ein gweddiau ni wrth i ni ofyn y cyfan yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Amen. Wel, emyn arall sydd yn atgoffa ni o fawredd ac o freintiau y nef. Mae'r lle sanctaidd i olaf, sef y nef ei hun, yn rydd, oherwydd bod yr arglwydd Iesu wedi rwygo'r llun o'r deml, neu oedd y llen yn gwahanu ar addolwyr, yr archoffeiriad, dim ond fe oedd yn cael ei mynd i fewn, ond nawr i ni'n cael yn ysbrydol mynediad i'r lle hyfryd hwn.
Wel, bore yma, o'n i'n eich gwahodd chi I eistedd fel petai mewn cinema, mewn theatr, lle bynnag I chi mwyaf cyfforddus, ac I aros am y funud hyfryd hwnnw mae'r llenni yn agor, ac mae'r gweithgarwch, mae'r ddrama fawr yn digwydd ar y llwyfan. Datguddio, tynnu'r llen yn ôl. Dyma yw'r gwaith hyfryd sydd yn digwydd yn llyfr y datguddiad. Datguddio person, Duw y Tad, Duw y Mab a Duw yr Ysbryd Glân. Datguddio I bwriadau nhw, datguddio holl bwrpas, iachawdwriaeth, prynedigeth Duw yn yr Efengil. Yn llyfr olaf y Beibl, I ni'n cael clywed a gweld sut bydd pethau yn y diwedd. Dyw hwnna ddim yn golygu fod pob cwestiwn yn cael ei ateb a fod pob problem yn cael ei ddatrys, ond I ni'n cael mwy na digon o help I fod yn gwbl hyderus. Mae yn llaw yr arglwydd y mae popeth. Ac wrth gwrs, datguddiwyd hyn I gyd yn benodol I un dyn, Iowan. Welson ni bore yma cyd-destun Iowan, oedd e wedi cael ei ynysu yn llythrenol ar ynys Patmos, oedd e wedi cael ei ddwyn yno oherwydd I ffyddlondeb i'r gair ac i'r dystiolaeth yr Efengil. Roedd e'n mwy na thebyg yn rhydd I grwydro'r ynys, os na ddim sôn am bod yn y carchar fel petai, ond yn sicr oedd e wedi torri ffwrdd oddi wrth gymdeithas eglwys, ac siŵr o fod fel un o arweinwyr yr eglwysi yma yn poeni ac yn pryderu am ddyfodol yr eglwys, arweinyddiaeth yr eglwys, ac am aelodau, cyd-aelodau yr eglwys, beth bydde y dyfodol a'r presennol. Ac yn yr unigrwydd yna, ac yn y dioddefaint yna, yn y pwysau mawr roedd arno, mae e'n cael y datguddiad yma. A fel welson ni'r bore yma, prif gynnwys y datguddiad yn I gyd-destun ef oedd Iesu Grist. Gafodd e weld yr arglwydd Iesu. A mi gafodd e'r cysur, nid yn unig o weld ac o glywed yr arglwydd Iesu, ond fod yr arglwydd Iesu wedi estyn I law. Y llaw oedd yn dal y saith sêr. Y llaw yma, yn ôl y Beibl cyfan, y llaw sydd yn lliwio tynged y cread a'r eglwys yn gytun. Y llaw yma yn gorffwys ar ei ysgwydd, yn cyfrannu cysur, yn cyfrannu nerth, ac siŵr o fod yn dod a chymaint o gysur iddo, wrth iddo fe glywed y geiriau paid ag ofni. Hyd yn oed wrth gwynebu marwolaeth, bydde hynny'n dod maes o law iddo, yr oedd concwirwr, bedd ac angau yn dal yr allweddi, a Iesu yw I fe. Wel, mae llyfr y datguddiad yn mynd yn ei flaen I ddatguddio nifer o bethau eraill. Ewch ati, os ych chi ddim wedi darllen ers tro, llyfr y datguddiad. Mae yna esboniadau bach taclus, Derek Thomas, mi oedd yn fyfyriwr yn Aberystwyth unwaith, ac gweinidogaethu yn yr Unol Daleithiau. Mae Derek Thomas, os ych chi'n chwilio am llyfr, wedyn ni'r hen esboniad William Hendrickson yn gymorth mawr. Na I sôn am arbenigwr arall yn y man. Felly, I ni'n cael yn dwyn yn y bennod ola yma, mae 21 a 22 mwy na lai yn mynd gyda'i gilydd. I ni'n cael datguddiad o'r nefoedd newydd a'r deiar newydd. Mae nef a deiar yn uno. Mae Duw yn gwneud pob peth yn newydd. Mae yna ryw adferiad hyfryd yn digwydd yn y penodau
yma. Mae yna briodas, soniais i amdano y bore yma. Priodas rhwng yr arglwydd Iesu a'i bobl. Mae'r un sydd yn dal yr eglwysi yn ei law, yn ei harwen nhw i, y darlun mawr yw, i ddinas newydd, Jerusalem newydd. Ac mae'r cyfan i gyd yn hyfryd ac yn brydferth. Yn siŵr bod nifer ohonoch chi dros y blynyddoedd yn cofio, dyw'n nhw ddim mor boblogaidd ag oedden nhw, yn cofio Cerdyn Post. O'ch chi'n cael Cerdyn Post o Aberystwyth, Abereiron, Penllyn, Cerdyn Post o Linden. A wedyn ni ath pobl mach yn bellach yn dod, Cerdyn Post a'r Eiffel Tower, a Cerdyn Post o'r Eidal, a rai wedi bod yn sgio yn y Swistir. Rai eraill wedi crwydro i dreithau hyfryd y byd yma wedi mynd yn bell, ac oedd na rai bobl yn casglu y Cerdyn Post. Wel, mae yna rhyw ymdeimlad o fan hyn fel petai pen yr eglwys yn derbyn Cerdyn Post ato ni. Ni'n cael cyfarchiad, ni wedi cael rai o'r cyfarchiadau y bore yma, ac yn sicr mae yna ryw neges ar y Cerdyn Post fyddwn ni gyda'n gilydd cyn bo hir. Fyddwn ni yn cael uniad gyda'n gilydd cyn bo hir. Wel, yn y benod ola yma, mae yna lot fawr o bethau. Manylion, diddorol, soniais i'r bore yma, llenyddiaeth, math arbennig o lenyddiaeth, apocrypha yw hwn. Mae yna symbolau, darluniau, mae artist yn ef wedi bod wrthi, ac artist yn ef yn tynnu ar ganfas mawr tragwyddoldeb, y lliwiau, y darluniau yma ein lles ni. Ond tri heno. Ac yn gyntaf, awdurdod yn ef. I ni'n byw mewn oes ac mewn cyfnod lle mae'r cwestiwn pwysig, le mae'r awdurdod terfynol? Pwy sydd ar awdurdod? Pwy sydd yn llywodraethu? I chi'n gweld yr holl digwyddiadau sy'n digwydd yn y byd, i chi'n edrych ar y newyddion am hanner awr, a chi siŵr o fod yn gofyn y cwestiwn, pwy yn y byd sydd wrth y lliw? Oes na sens? Oes na unrhyw un a'i law fel petai ar yr helm yma? Oes na rhywun yn arwen? Oes na rhywun yn penderfynu? Oes na rhyw arfaith gref? I ni'n canu'n hwyliog amdano fe. Wel, yn y benod yma, i ni'n cael reit ar y dechrau yr ymadrodd yma. Dangosodd yr angel i mi afon. Fy ni'n dod at hwnna. Dyma'r ail bwynt. Awdurdod, afon a ddiwydion. Na fel mae'n mynd. Ond yn gyntaf yr awdurdod. Fel grisiel yn llifo allan o orsedd Duw ar oen. Orsedd Duw ar oen. Ac wedyn ni'n darllen eto yn y drydydd benod, ni bydd dim mwyach dan felltith yn y ddinas, bydd gorsedd Duw ar oen a'i weision yn ei wasanaethu. Nawr, dyma y fan, yr orsedd. Ac wrth ymyl yr orsedd, neu ar yr orsedd, yma'r oen. Felly mae Duw a'i fab, Iesu Grist. Dyma man canolog pob awdurdod, dyma man canolog pob tywysogaeth, dyma'r man, yr orsedd yma, sydd yn bwysig. Mae yna Dduw ar ei orsedd, ac mae'r oen ar yr orsedd. Wel, os ewn ni nôl, i ni'n cael y darluniau yma wrth ddechrau llyfr datguddiad. Yn y bedwaredd benod, i ni'n darllen hyn. I ni'n darllen, ac oeddwn yn yr ysbryd, ac wele, ac oedd gorsedd
wedi ei gosod yn y nef. Ac nid yn unig fod na orsedd yn y nef, ond roedd na un yn eistedd ar yr orsedd. A roedd hwn yn debyg ei olwg I fain, iaspis a sardion, ac o amgylch yr orsedd, so dyma'r darluniau, mae'r orsedd, o amgylch yr orsedd, yr oedd enfys, debyg I emrallt. O amgylch yr orsedd, yr oedd hefyd bedair gorsedd ar hugain, ac ar hain 4 heniried ar hugain. 12 a 12, 12 llwyth, 12 apostol. Hynny yw yr hen oruchwyliaeth a'r newydd wedi casglu at ei gilydd o gwmpas yr orsedd yma. O'r orsedd yr oedd fflachiadau mellt, sŵn tyrannau yn dod allan. Yn llosgi ger bron yr orsedd yr oedd 7 ffagl dan. Yr ein yw 7 ysbryd Duw. O flaen yr orsedd yr oedd môr megis o wydyr. Yng nghanol yr orsedd. I ni'n clywed hyn. Ac dyma galondyd mawr I'r un a glywodd y geiriau yma am y tro cyntaf. Roedd na orsedd daearol, roedd na orsedd politicaidd yn reoli yng nghyfnod Iowan. Roedd na orchymyn di mynd o'r orsedd yna trwy ryw lywodraethwr, trwy ryw gapten, trwy ryw filwr. Ewch a Iowan I ynys Patmos. Tynnwch e allan o'i eglwys leol. Rowch e fyna ar ben ei hunan. Orchymyn, awdurdodol, a trwy cyfnod y Testament Newydd, fe welodd yr arglwydd Iesu Grist wrth gwrs, gorsedd Herod, gorsedd Cesar. Oedd na orseddau yng nghyfnod yr apostol Paul, gafodd e ddwyn o flaen Agrippa ac yn y blaen yn do. Mae na gorseddau, mae na lywodraethau, mae na bobl pwerus yn y byd yma, ond nid gyda nhw mae'r gair ola. Mae na orsedd, dyna pam ddewises I wrth gwrs yr emyn gynta, mae na orsedd uwchlaw pob gorsedd arall. A mae'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd yna, gyda fe mae'r penderfyniadau mawr. Gyda fe mae tynged pob person, pob llywodraeth arall, pob gwlad arall, gyda fe mae'r awdurdod. Chi'n cofio'r addewidion yn yr Hen Testament yn cael ei roi. Duw yn addo bydd yna Meseia yn dod. Oedd na frenhinoedd eraill. Nifer o'r brenhinoedd hynny yn wallus, hyd yn oed Dafydd ar ei orau, wel, okay, ond methiannau, pechodau, ond yr addewid oedd o fydd na orsedd, fydd na frenin, fydd na dywysog yn dod, yn wahanol iawn I bob brenin a phob tywysog arall. Fydd na orsedd yn cael ei sefydlu ar y ddeiar, fydd na teyrnas dduw, ein tad sydd yn y nefoedd. Mae'r un sydd ar yr orsedd yn dad, a mae'n rhoi addewidion mawr i'w bobl. Fydd un yn dod o had Dafydd, ac fydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef. Bydd y llywodraeth ar ysgwydd mab tragwyddol Duw. Yr un sy'n ddyn ac yn dduw, fel gwelson ni'r bore yma, fe fydd yn llywodraethu. Ac wrth gwrs, dyma diogelwch. Dyma sicrwydd, dyma cysur yr eglwys bob amser. Pob tro I chi mynd I weddio yn eich meddwl ac yn eich ysbryd I chi mynd at yr orsedd. Mae yna orsedd fri ac I ni'n cael dyfodiad at yr orsedd yna. A fyna mae pob penderfyniad yn cael ei wneud. Fyna I ni'n dweud, gwneler dy wyllus, sylwch, fel yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyma'n dymuniad mawr ni. Y bydd yn haelwydydd ni. Y bydd yn llefydd gwaith ni. Y bydd yn llywodraeth ni. Y bydd yn cymdeithas a'n cymuned ni. Yn dod yn fwy tebyg i'r nef. Os y fe, gaiff ei le, daw y ddeiar fel y nef. Dyma'r dymuniad. O, ni braidd byth yn gweld hynny'n digwydd. Mae yna
cyfnodau bach, byr, yn hanes, yn cymdeithasau, yn cymunedau, a'n gwledydd ni, le mae Cristnogion ar y bri, mae'r gair yr Efengil yn mynd trwy'r wlad i gyd, ac mae yna benderfyniadau gwell yn cael ei wneud, mae'r halen a'r goleuni'r byd yn tywynnu, ond at yr orsedd yma, yr orsedd le mae Duw yn teyrnasu. A'r orsedd yma, fydd Duw yn dwy ni, dyma'n cartref ni. Mor braf, y mannau yna i chi'n cael cerdyn post. Mae mor braf yn y fan hyn. Chi'n gwybod, mae bobl yn dyn nhw. Mae'n debyg, wel, mi oedd yn digwydd mis Ionawr. Mae'n debyg os ych chi wedi ymddeol, allai ddigwydd unrhyw bryd yn y flwyddyn. I chi'n mynd i rhyw siop arbennig, travel agency, a chi'n gofyn, ydy'r catalog wedi cyrraedd y cruise, neu catalog y lle yma a'r lle arall, a mae pobl yn buseddu trwy'r catalogs yma ac yn dymuno mynd i'r fan hyn ac i'r fan draw. Wel, yma chi catalog. A chi'n agor y catalog, a dyma chi traethau'r nef, mynyddoedd y gogoniant. Ac fel i ni'n mynd i weld mewn munud, afonydd y bywyd, a chi'n gweud fan hyn i fi eisiau bod. Dyma'r lle gorau wrth yr orsedd. Yn y fan hyn, mae popeth yn cael ei gasglu yn y diwedd. Duw ar ei orsedd a'i weision yn ei wasanaethu ef dydd a nos. Yr orsedd, a i chi'n sylwi'r manylun bach, gorsedd Duw ar oen. Yr oen. Wel, yn yr un man, a mae Iowan, bedwaredd benod, yn cael clywed am yr orsedd gyntaf, mae'n cael clywed am yr oen. Mae'n cael clywed am yr oen yng nghyd-destun y sgrôl, y sgroliau, dogfennau, os liciwch chi'r nef, y dogfennau oedd yn cadw cwnt. Dyma'r darlun o'r hyn oedd yn digwydd. A pwy all agor y sgrôl? Pwy all agor sgrôl y bywyd? A trystwch mawr y sefyllfa yw, does neb yn deilwng. Does neb yn deilwng i agor y sgrôl. Ac felly mae yna wylo mawr. Mae pobl yn drist. Does neb yn deilwng. Does neb yn deilwng i fynd at yr orsedd yma. Does neb yn deilwng i fynd i'r nefoedd hyfryd yma. Ac wedyn ni mae'r gair yn dod, paid a gwylio, wyle. Mae'r llew o lwyth Juda, greiddyn Dafydd, wedi gorffygu, ac ennill yr hawl i agor y sgrôl a'i saith sel. Ac wedyn ni rhywbeth rhyfedd yn digwydd, o llew, ac yn ni'n troi, oen. Gwelais oen yn sefyll yn y canol. Ac mae'r oen yn deilwng. Oedd yr oen yn symbol ac yn atgoffa y bobl wrth gwrs yn benodol o dras Iddewig o'r aberth. Fydd yna oen yn cael ei ladd, a fydde y gwaed yr oen yn cael ei dywallt, ac marwolaeth yr oen, ac yn hailyngdod yr oen, roedd y bobl yn cael byw eto am flwyddyn cyfan. Daethon nhw allan o'r gaethglyd ac yr oen a gwaed yr oen oedd yn bwysig. Ni'n agor tudalennau y Testament Newydd ac ni'n cwrdd â dyn o'r enw Iowan, Iowan Fedyddiwr. A mae gan Iowan un pregeth. So chi'n gofyn i Iowan Fedyddiwr i ddod i'r choedfach i pregethu, un sil, a sil ar ôl ni, a sil ar ôl ni. Bydde fe ddim yn ymddiheirio, dim yr un pregeth oedd gyda fe, ambell i slant gwahanol ar y pregeth siwr o fod, ond testyn pregeth mawr Iowan Fedyddiwr, wyle, oen Duw, mae di cyrraedd, mae di dod. Mae oen y nef wedi dod i'r llawr. Mae e'n symud yn ymplith ni. Mae e'n oen difau. Mae e'n oen perffaith. Mae e'n oen o sefydliad Duw ei hunan. A Iesu Grist yw'r oen. Ac fel oen,
mae e'n marw trosom. Ac mae aberth yn ddigonol. Ac bod ni'n anghofio am hwnnw, gymaint o weithiau, dyw'r nef ddim yn anghofio. Mae'r nef yn cofio. Y nef benderfynodd, tad y nef benderfynodd danfon yr oen. Tad y nef derbyniodd yr oen nôl ar ôl yr aberth, ac mae'r oen a'r tad yn teyrnasu. Felly mae'r teyrnasiad yma yn awdurdodol, ond mae hefyd, mae yna rhywbeth mwyn, mae yna rhywbeth hyfryd yn yr oen difau, yr arglwydd Iesu Grist. Ac wedyn un pwynt arall yn y benod ola yma, sut mae Duw yn cyfrannu i awdurdod. Sut mae'r awdurdod ma'n gweithio y myd amser? Mae awdurdod y nef. Wel, mae'n digwydd yn y ffordd yma. Mae Duw yn dod ac dywedodd yr angel wrthyf, gwas, un o weision Duw, dyma eiriau ffyddlon a gwir. Y mae'r arglwydd Dduw sy'n ysbrydoli'r proffwydi wedi anfon ei angel i ddangos i'w weision y pethau y mae'n rhaid iddynt ddigwydd. Mae yna air y nef. Mae yna air awdurdodol o'r nef. Ac mae'r gair yna, gair y broffwydoliaeth, gair y llyfr yma, datgyddiad, ond geiriau'r efengylau, geiriau'r epistolau, geiriau'r salmydd, geiriau'r brenhinoedd, geiriau'r proffwydi, mae'r gair i gyd yn wirionedd. Mae e'n wir. I ni'n darllen yn yr un lle, maen nhw wedi i ysbrydoli. Ac mae Duw yn cyfrannu ac yn dod â'i awdurdod i ganol y byd yn y gair am wnaethbwyd yn gnawd a'r gair ysgrifenedig. Felly, pan i'ch chi'n dal y Beibl, i'ch chi'n gallu dweud, dyma Beibl annwyl Iesu, dyma rodd dehailaw Duw, dyma geiriau awdurdodol y nef. Mae yna awdurdod, ac mae'r gair yma yw awdurdod ein bywydau ni, awdurdod ein penderfyniadau ni. Dyma'r awdurdod ynglyn â deall sut a beth a pham. Mae'r cyfan yn y gair. Mae'r gair yn gymwys, mae'r gair yn gyflawn. Gair ein Duw ni a saif byth. Dyma'r awdurdod a dyma'r sicrwydd. Wedyn ni yr ail ddarlun, yn wir, mae'r ddau yn ymlyg yn ei gilydd, yn dyn nhw. A dyma'r peth cyntaf. Dangosodd yr angel i ni afon dŵr y bywyd. Os diddordeb ydych chi yn bywyd, os diddordeb ydych chi mewn byw yn iawn, os diddordeb ydych chi mewn ffordd o fyw a cyflawnder bywyd, wel, bydd diddordeb ydych chi yn yr afon yma. Mae hanes afon yn ddiddorol yn dwi. Ges i'n magu ar lan un afon, Dylais, ac wedyn ni byw ar lan afon arall y Gwili. Wedyn ni symud i Fangor a byw yno ar lan yr afon Menai. Ac wedyn ni cael hyd i wraig oedd yn byw ar lan yr afon Ystwyth. Ac wedyn ni symud am gyfnod i Gaerdydd, wel, byw, digon agos i'r Taf, ac wedyn ni mynd yn ôl i Bontar Ddylais, yr afon Dylais. Felly mae'n ddiddorol iawn yn diwedd. Mae nifer ohono ni, mae'r beirdd wrth gwrs yn mynd yn ni ar hyd y lle tafonydd, yn gwlad ni a'n byd ni. Ond dyma afon. Pan bod Duw yn creu y byd, mae e'n creu paradwys. Ac allan o Eden, y paradwys yna, mae yna afon yn llifo. Afon o baradwys, afon o bresenoldeb Duw, sydd eto yn cyfrannu bywyd Duw i'r byd mae newydd i greu. Mae'r byd yn ddibynnol ar y glaw, a'r afonydd sy'n rhedeg hefyd i'r môr. Ond yr afon yma,
un o ddarluniau mwyaf hyfryd llyfr y Salmau, ymysg terfysg y byd a'r cenhedloedd, a'r gyflafan mawr a'r ddigwydd, pan bod ymosodiadau'n dod. Mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni, ac mae'r darlun hyfryd, mae afon. A mae'r gelyn wedi trial torri fel petai ar adnoddau pobl y ddinas. Ond chi'n cofio'r brenydd oedd yn gall, mae'n cloddio'n ddyfnach na dynion, ac mae yna afon sy'n llawenhau dinas Duw. Mae Iesu Grist yn mynd i Samaria. Mae yna wraig, a mae'n mynd i chwilio am ddŵr. Ac mae Iesu Grist yn sôn fyna am y dŵr bywiol. Gafodd Ezekiel yn cipolwg ar yr afon yn llifo o'r deml. Ac mae'r datguddiad dwyfol, mae'r datguddiad Beibledd yn cloi, ac un o ddarluniau mawr y datguddiad yw mae afon. Ac fel ddwedes i, mae'r emyn yn dweud y cyfan yn dweud. Mae yna afon yn dod â ffresni bywyd i ni. Mae yna afon sydd yn dod â thragwyddoldeb i'n heneidiau ni. Afon sy'n golchi, afon sy'n lan, afon sy'n bir, afon sy'n rhedeg. Ac ni'n cael darlun yn y fan hyn fod ar lan yr afon, ar ddwy lan yr afon, pren y bywyd. Na mynd nôl yn eto yn dweud i Baradwys. Yn dwy'n 12 cnwd, gan roi pob cnwd yn ei fus, ac yr oedd dail y pren, iachad, pobl Israel, iachad y cenhedloedd. Dyma fwriad mawr Duw. Mae nifer o'r esbonwyr yn tynnu sylw fan hyn at y symbolau sydd yn cadarnhau fod Duw yr orsedd yn dduw cyfamod. O gwmpas yr orsedd mae yna enfys, ac yn y fan hyn mae yna fendith, ac i bob cyfamod mae yna fendith. Ac mae'r bendith cyfamodol mwyn iachau'r cenhedloedd, byd eang, yn llyfr y datguddiad, pob iaith yn casglu, pob llwyth, pobloedd yn casglu, rhywbeth gwir, ryngwladol, byd eang. Mae'r pwrpas mawr fan hyn. Ac mae'r afon yma yn dweud yn bennaf, mae yna fywyd. Mae bywyd yn ef nawr ar yn cyfer ni, meddai Iesu Grist. Os ych chi'n dod at yr afon, os ych chi'n dod at y ffynnon, os ych chi'n dod at Iesu Grist, ych chi'n feirw, ych chi'n wan, ych chi'n sychedig, mae'r afon yma yn torri pob syched. Yn wir, reit ar y diwedd, mae yna wahoddiad yn dos e. Mae yna wahoddiad i ddod at yr afon, tyrd, a'r sawl sy'n sychedig, deied ymlaen, a'r sawl sydd yn dymuno derbyniad ddŵr y bywyd, yn rodd, sy'n eisiau chi dalu dim, sy'n eisiau chi baratoi'ch hunan, a ffindo'r dillad iawn, a'r gweithredoedd iawn, a'r ymdrechion iawn, dim o hynny'n cyfri. Mae dŵr y bywyd yn rodd i chi. Dyma un o roddion mawr Duw, wrth gwrs, i'r maerw, i chi'n cael byw. I chi'n cael byw mewn perthynas â Duw. I chi'n cael byw mewn perthynas â'r Duw yma sydd ar ei orsedd. I chi'n cael byw a bywyd. Mae fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Fan hyn mae yna fywyd. Mae yna bobl yn does, a buon ni falle yn ei plith nhw. Fan hyn mae mywyd i. Fan draw mae mywyd i. A mae'r cyfan yn dod yn dod i ddim. Mae'n creu fel petai mwy a mwy o syched. Does na dim ond un man, llwch chi dorri pob syched, yn ac wrth yr afon yma, achos, fel ganon ni yn yr emyn, fe yw'r afon. Darlun yw'r afon, o berson, o waith, o rinweddau yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Felly, mae yna orsedd fri, mae yna afon.
a'r gwahoddiad i chi ddod at yr afon. Ydych chi wedi dod yn Gristion? Ydych chi wedi dod a mae'ch padell chi neu'ch cwpan chi, beth bynnag yw maint y llestr, dim ond fe all llanw hwnna. Dowch nawr at yr afon. Wedyn ni yn olaf, a mae hyn eto ymddiheiriadau i ni ar y wyneb, mae yna lot fwy i ddweud. Mae yna addewidion. A dwi eisiau canolbwyntio ar 2 o'r addewidion. Ac un o'r addewidion mawr yn y fan hyn gawson ni fe'r bore yma. Mae'r brenin yn dod yn ôl. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi mynd i'r nef, mae yn y nef, yr oen ar yr orsedd. Ond mwyn cwblhau y gwaith, mwyn sefydlu nefoedd a deiar newydd, mwyn cael yr holl fendithion yma am tragwyddoldeb, mae e'n dod yn ôl. Mae'r arglwydd Iesu yn dod yn ôl. Yn wir, mae'r ysbryd a'r briodferch yn uno i ddweud, tyrd, a'r sawl sy'n clywed dyweded yntau, tyrd. Mae'r arglwydd Iesu yn dweud, mae e'n derfynol. Mi fydda i'n dod yn ôl, ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Y trystwch mawr, wrth gwrs, yw fod yna ddadle mawr wedi bod am yr amser, am y lle, hyd yn oed rai o'n diwynyddion a'n emynwyr mawr ni, a syniad gwahanol o sut a lle a beth fydd yn digwydd yn yr millennium, y cyfnod yma o 1000 o flynyddoedd. Fi'n credu bod fi wedi dweud y stori yma o'r blaen. Jeff Fuchs o Dde Cymru yn darlithio yn Moorlands, Coleg Beibledd Moorlands yn Bournemouth, rhywle, os dwi'n cofio. Ac yn gorffen i gyfnod fel darlithydd, ac felly oedd yna amser o diolch a ffarwelio yn digwydd. Ac fe orffennodd oedd e'n gwneud hyn, dod i ddiwedd, os ych chi'n gwneud y 2 flynedd o gwrs oedd Jeff Fuchs yn ei wneud, oedd e'n gwneud y pethau olaf, the last things. A dyma fe'n gosod allan y darluniau yma o pryd fydde'r 1000 o flynyddoedd yma. Fydde Iesu Grist yn dod yn ôl, ond yn gwyro mwyn cadw pawb yn saff at y safbwynt. Wel, i ni ddim yn gwybod yn iawn, ond mae e'n dod yn ôl, a fyna fyddai'n gorffen yn hapus. Ac felly, yn y cyfarfod ffarwel, oedd gan y coleg côr. Ac dyma'r côr yn dweud, o'n nhw'n mynd i ganu can ar sail y darlithoedd ac ar sail y cyfan oedd Mr Fuchs wedi roi iddyn nhw. A dyma'r côr yn canu, we'll meet again. Don't know where, don't know when, but we'll meet again some sunny day. Wel, gobeithio bod fi ddim yn dibrysio'r holl trafodaeth yma, ond mi allwn ni fyw yn y sicrwydd mae e'n dod yn ôl. Ac mae'n rhaid i'r eglwys fod yn barod. Yn wir, mae'r holl ddysgeidiaeth llyfr y Dydgyddiad yn dweutho ni, dylen ni fod ar blaen bysau'r trad fel petai, straining, tiptoes, yn gobeithio am y dydd. Mae'r emynydd yn dweud, emynydd yw Pantycelyn, mae'n heraethu am y dydd, mae'n disgwyl am y dydd. Mae'n edrych ymlaen. Dyma'r ifent mawr. Os gynnwch chi rhywbeth i edrych ymlaen iddo, yna bobl yr wythnos yma, ni'n edrych ymlaen, mae'r Steddfod yn dod. Ni'n edrych ymlaen, Llanelwedd. Edrych ymlaen. Edrych ymlaen, Pen Blwydd. Edrych ymlaen, Gwyliau. Wel, na ni. Ond, dyna'r peth mawr i chi'n edrych ymlaen? Mae'r llyfr yma yn gwthio ni, yn cario ni, i edrych ymlaen i'r ail ddyfodiad. Pam? Wel, os nag ni'n mynd i'r nef pan ni'n marw,
i ni'n cael mynd i'r nef pan ddaw eto. Ac yna cafod gydag pan hel y byd ar dan, edrych yn ei hyfryd wedd. A dyma disgwyl y Cristion, oes na ddisgwyliad yn eich calon chi? Oes na ddymuniad yn eich calon chi? Ni'n cofio trafodaeth unwaith yn Annwyl, fan, gweinidogion, cylch Rydaman, ac oedd Pontedilles yn cylch Rydaman, ac i fyniad 30 ohonon ni weithiau yn cwrdd, ac trafod diwygiad, ac un o'r brodyr yn gweud, chi'n gwybod beth oedd e, fi'n credu bod diwygiad ddim yn mynd i wneud. Mae gymaint o fes yn y byd yma. Mae yna gymaint o amrannu, mae yna gymaint o frwydre, mae yna gymaint o bechod yn y byd ac yno fi. Dim ond un peth. Dim ond un peth. Tyrd. Tyrd yn ôl arglwydd Iesu. Der di nôl. Der di nôl i sorto popeth mas. Der di nôl i gymoni ac i sefydlu dy ddeyrnas di. Wel, i ni'n gweddio fe, ni deled dy deyrnas. Mewn grym, mewn nerth, pan bydd Iesu Grist yn dod yn ôl. Ond, falle bydd yn amser hir. Yn wir, mae llyfr y datgyddiad yn dweud i Iowan ac i gredinwyr yr un mileniwm, a'r ail mileniwm, oedd yn amser hir iawn. Sut i ni'n mynd i ymdopi yn y cyfamser? Sut i ni'n mynd i wynebu yr holl broblemau? Sut i ni'n mynd i wynebu yr holl ymraniadau? Sut i ni'n mynd i wynebu yr her fawr o fod yn Gristion? Chi'n cofio Iowan yn dweud ar y dechrau, mae yna ddioddefaint. Mae'r deyrnas, ond mae eisiau amynedd. Beth sydd yn mynd i borthu a chynnal yr amynedd yna? Wel, addewid ola y Beibl, addewid ola llyfr y datgyddiad yw hwn. Gras yr arglwydd Iesu fyddo gyda phawb. Pawb o blant yr arglwydd, mae e'n rhoi rodd arbennig iddyn nhw, gras. Mae'n un o eiriau mwyaf hyfryd y vocabulary yn dywe. Yr eirfa sydd gyda ni fel Cristnogion, gras. Gras achubol, ddaeth ni, gras cynhaliol, gras sydd yn ymnerthu ni. Ond beth sydd yn gwneud y gras yn arbennig yw hyn, i ras yw e, gras yr arglwydd, arglwyddiaethu. Mae e'n arglwydd a mae'n bopeth arall yn y benod yma hefyd. Mae e'n amen ac mae e'n omega. Mae e'n bopeth. A mae e'n rhoi i ras i ni, yr hodd. Oeddech chi'n mynd i ambell i le, yndych chi? Chi'n mynd i arddangosfa, neu chi'n mynd i barti, neu chi'n mynd i wledd. A chi'n cael dod â rhywbeth nôl i atgoffa chi. Wel, ni'n cael mwy na rhywbeth fan hyn, ni'n cael rhywun. Mae e'n dweud yn dweud wrth y disgyblion, wrth i comisiynu nhw. Ewch i fewn i'r byd, gnewch disgyblion, a bydda i gyda chi tan diwedd amser. Gras ein harglwydd Iesu fyddo gyda phawb. A mae'r gair gyda ne, gyda, sy'n cael ei ddefnyddio yna fan hyn, mae ogystal â Emmanuel. Emmanuel, Duw gyda ni. Dyma addewid mawr y cyfamod. Byddai byth yn eich gadael chi, byddai byth yn eich gwrthor chi. Mae yna gyfamod. Mae'r cyfamod yna wedi uno ni a'r arglwydd yma. Ac ni bydd dim byd yn dod rhyngom ni a'r arglwydd. Bydd na ddim byd yn gwahanu ni wrth i gariadau ac yn y fan hyn i rasau. I chi mynd gytre heno, beth bynnag yw'r sefyllfa chi, i chi ddim yn mynd gytre heb gras ein harglwydd Iesu Grist. I chi mynd i fynd i lefydd gwahanol yr wythnos yma. Byddwch chi ddim yn mynd heb ras ein harglwydd Iesu Grist. A phan ddaw, yr awr a'r foment yna, byddwch chi'n gadael pawb a phopeth ar ôl. Byddwch chi ddim yn gwneud hynny heb ras. Gras i fyw, gras i farw. Ac wedyn ni, y surprise mwy eriod, cael gweld gwrthrych gras, cael gweld
awdur gras. Cael gras yr arglwydd Iesu Grist a'i fwynhau am dragwyddoldeb. O arglwydd yn Duw, cynnal, nertha, arwen di ni yn dy ras. Ni'n diolch am yr addewid i'r apostol gynt gyda'r broblem o arglwydd y ddreinen yn yr ystlys, problem siŵr o fod corfforol oedd yn effeithio'r meddwl a'r ysbryd, ac roedd y broblem yn fawr, ond roedd dy ras di'n fwy. Fy ngras i sy'n ddigonol. Gad i ni brofi digonolorwydd dy ras di y nos yma, y foment yma nawr, ac yn ôl da ddewid am byth. Amen. Wel, i ni'n ddiolchgar iawn i un o gyn arweinwyr yr eglwys, Noel Gibbard, am gyfieithu yr emyn Saesneg yma, Duw y gras sy'n synnu syndod, anorchfygol yw a hael, o mor wirthiol, a'i drigaredd, Duw y gras, mae'n dod trwy'r emyn i gyd, fe godwn ni i ganu. Ni yn diolch i ti o arglwydd am y cyfan gawsom yng ngras ein harglwydd Iesu Grist, ac ni'n cyflwyno'n hunain eto nawr i'r gras sicr cadarn hwnnw yn yr arglwydd Iesu, yn dy gariad mawr di, Duw y Tad, ac yng nghymdeithas yr ysbryd glân, y nos yma ac yn ôl da ddewid am byth nes iddo ddod, o ddwyrnod bendigedig, bydd e'n dod eto i'n cyrchu ni i'r nef ei hun. Amen ac amen.